Пушкинӧн пуктылі самӧвар. Кодлы пуктанін, вӧчанін бур, керкаад кӧ ог, ӧтка юр. И кодлы пуктанін, вӧчанін бур, керкаад кӧ ог, ӧтка юр. И кывтыд помын эськӧ эм, кодлӧн киыс небыд мен, абу женьны корасьӧ гоз, а вот коравны тэ оз. Абу женьны корасьӧ гоз, а вот коравны тэ оз. Ветла да вот скӧрмӧда, асьсӧ водзӧсӧ йӧрмӧда, мися, нитшся лымдіс сэн, ог и волы, ог коркӧ тен. Мися, нитшся лымдіс сэн, ог и волы, ог коркӧ тен. Мися, эм жӧ менам дон, киӧй кокӧй аслам тон, коркӧ якодь абу мед, эг на Ёма гуысь пет. Коркӧ якодь абу мед, эг на Ёма гуысь пет. Мися, оз на лолӧй пӧд, тэ кодьыд мен сюрӧмыд, патераыд быдӧны, но ог висьтавы, ог кытӧні. И патераыд быдӧны, но ог висьтавы, ог кытӧні. И мися, лӧсьӧдлана поз, а вот тэнад лолӧй оз, сэсся гортӧ муна дай, чукрасьӧ мед вот ассьыс пай. И дыр-ӧ ӧтнас больӧдчас, гашкӧ, войнас гольӧдчас, кӧть мед мыйя таво ар, пуктылана ме самӧвар. И кӧть мед мыйя таво ар, пуктылана ме самӧвар. Лӧсьӧдчӧма нин, дзоридзтӧ нетшкӧма и. Кӧн нӧ, Василей, он тай нӧ тыдав? Татӧн! Гожся кухняын! Век на пусян, со шондіыс нин а. Ме шойчча талун. Войнас ытшкыштлы вомласьӧмын. Локті да водыштлы. А пырала или ачыд петалан? А петала, колӧкӧ. Мый нӧ висьталан, нываӧс? Яндысьтӧм син, вот мый висьтала. Мый нӧ лои, мый вӧчин лёксӧ? Мыйкӧ вӧчӧмыд нин, босьта да газетӧ гижа, лыддя, колӧкӧ, аслыд. Сідз тӧда? А садьтӧ он тӧд. Кык во сайын пувсис гӧтрӧй, дыр нин висис вӧркнас да. Эз нӧ вись? Эн торкав. Ныв-пиянӧй разалісны, асьныс нин олӧны. Ӧтнам и коли гортӧ. Ӧтнам и коли. Ланьтлы. Абу нин эськӧ том, да абу на сэтшӧм и пӧрысь. 50 на сӧмын и локтӧ. 50 на и локтӧ. Киа и, кока и. Луннас эськӧ мед уджала да вунӧдчыла. А рытнас и гажтӧм, и шог пурыд. Сідзи, огыс оссьы. Сійӧн и гижа, оз-ӧ кодкӧ шыасьлы бур сьӧлӧма. Гӧтрытӧгыд пӧ абу олӧм. Ой, абу олӧм. Он кӧ юсьы. Да энлы, помала. Яра пиянысь Миша Васька, лабаро, овӧ сертикӧ. Но, ылӧдчан-ӧ, мыйкӧ сӧрин нин? Он и тӧд, ыкша эг тойлӧ. Кутшӧм сэтшӧм ыкша? Сэтшӧм, быттьӧкӧ нӧ снеходын ӧтка бабаыс абу, бур сьӧлӧмаыс. Син водзас сулала, он нин тай аддзы. А ачыд? Мый нӧ ме ачым? Тӧвнас тай пестӧ вайи. А мый нӧ, эгӧ пызан сайӧ ме тэнӧ пуксьӧдлы? Мый сійӧ тэнад пызан сайыд? А мый нӧ эськӧ колӧ вӧлі? А гашкӧ, мися, Узи да? Сюсь тай кылан, узьтӧдан, а сэсся мый? Сэсся, гашкӧ, и оз йитчы. Гашкӧ и кашкӧ на. А мыжмы нин быттьӧ дасьӧ, некытчӧ нин воштысьныс. Тэкӧд эг оз йитчы, а тэ вурӧдӧм пытьыс кӧрмын на да. Мен эськӧ ыстыны да трактор да пӧ кодырӧн ковмис на. Ӧні скӧралан на эшшӧ на вылӧ. А он волы, мича рытӧ да садь гырӧн. О. Сэки тай, кор ваыс келӧмӧн вӧлі пожъяся, ядвӧдз куштысьӧмӧн. А. Лэччылі пыжӧс гижавны. Мый нӧ, мися, Васькаыс да, мый шуин? Ог помнит да, вунӧдылі. Вежӧс пӧ тай петкӧдлін, шуин. Эй, татчӧ кушӧдӧмыд быттьӧ малыштанансӧ да. Вежӧ и петаліс. Но вот. Кыдз путкыльны, тоин, кока? Зэв на лӧсьыд дыр, эн сыкӧд. А эн тай волы рытнас, сэтшӧма виччыся. Бара мыйкӧ ассьыд бертан. То нӧ со кутшӧм чери нянь сьылі да, сотчыны нин кутіс, пырала, видзӧдла. Сьӧлӧмыд потас, кодӧс Енмыс и вайӧдас. Газетӧ гижӧм бӧрсяд. Сё автобус ветлӧ ӧтарӧ и мӧдарӧ. То бара нин ӧд кодкӧ локтӧ. Кутшӧмкӧ Птрутьӧ. Татчӧ эг веськал. Татчӧ быттьӧ абу Птрутьӧ. Вомтӧ вошталан сэні. Шусяс мыйкӧ. Локтӧ да кыйкъялан. Ковмис кердукӧн босьтыштавны. Абу жӧ чери няньтӧгыд ковмы кузан. Лок, лок татчӧ, эн пов. Ог эськӧ пов да, абу ӧд гортад, он ышнясь. А коді нӧ эськӧ, кытысь? Важа ягысь, баба рӧд, со тай кутшӧм, кызсӧ олӧма нин. Олӧма тай эськӧ, он на шу да. А, гортын совхозын пуксьыны ог вешты, эг на сэтшӧма и киссьы, буракӧ. Абу на. А кыдз нӧ эськӧ нимыд татшӧм варовыслӧн? Альбина тай пуктылӧмаӧсь, лои нин кыскавны, он нин веж. Оз и ков. А тэ, гашкӧ, Мишка Васяыслы лоан да? Веж, он кӧ повзьы. Абу повзьӧдчысь кодь да, мудзӧм синма и. Войнас ытшкышті да водышті. Сідзкӧ и абу кӧ лёк коз, и кык мужик дон на, майбыр, кодлы веськалан. Ме тай баба туйӧ и мужик туйӧ гортын. Таво на теплица водзас вӧчи. Пывсянын джоджъяссӧ вежлалі, вӧлася и гындыся. Порсьӧс на начки ассьым. Ай, кодлы на и веськала сідзтӧ. Майбыр да дыр оз овлы. Ачыд кодӧс медсяматӧ пуктан, эн сорасьы дай. Так ӧд сэсся и мукӧдсӧ на и бӧрддьӧдӧма лоӧ. Керка тыр гӧтыр ӧд он лӧсьӧд, асьтӧ сераласны. Абу и колӧма некытчӧ гижны дай. Мед эг бы эськӧ тӧдлы да, аддзи гижӧдтӧ да шыасьла, мися. Но мый нӧ сэсся локтӧ, тадзи чери нянь пӧжалам, пуксьылам, кӧть мыйкӧ чай юыштам. Мый сэсся кутшӧм сыкӧд райган, ведь мый он аддзы али мый? Эшшӧ мый? Тэ менам вунӧдін. Тэнад эз помысь орӧдчы. Юрад варта кучка да мед юрыд потӧ. Со и тэ бара и песовтан. Тэ бара и песовтан. Мун, мам, татысь лучше. Сӧвӧськид вообще абу. Уна жӧ и лёклун мортыдлы. Ой, уна жӧ лёк тӧрӧ мортыдлы. А менӧ абу вомаыс чайтан. А мый нӧ, тэкӧд оз ков вӧччам? Тадз тэнӧ шулӧны, мырдысь эн. А кыдз нӧ сэсся? Лок да олам. Мун вешйы сэсь, сьӧлышта вай тэ. Тьфу! Сытанскӧй эн. Гижны жӧ кытчӧ. Гашкӧ, шуӧдвыльны кытчӧ мунісны, мый сэсся, мый сэсся да герсьыны, кытчӧ нӧ муналісны мыйкӧ. Ой, я да. Кукареку, кукареку, кукареку. Кыла, кыла, шонді садьмӧма, петӧма. Петӧй гортса пемӧс, мунӧй луд вылӧ йирсьыны. Ох, сейчас мне аж не задышала. Мый нӧ тэ, мый нӧ тэ, а кӧні менам ӧшпи, и тані абу, и тані абу. Ой-ой-ой, ме кӧнкӧ гижа, муна Веня бур гортаныд. Кутшӧм дзоляник, кутшӧм мусаник, хи-хи-хи, чайта, да зэв чӧскыд. Мама! Коді? Мама! Ме? Ме эськӧ мужичӧй да, тэ мый, родичӧй али мый? Эк, таун. А, тайӧ сідзкӧ, мед тӧр, мед тӧр шуны, кӧн узьышт. А бӧрыныс видзӧдлам, коді ме тэныд, ай или мам. Да татшӧм дзоляникӧс, да татшӧм вежӧртӧмӧс абу весиг чӧскыд, абу весиг лӧсьӧдчӧйнысӧ. Мед мыдмыштас неуна сӧстӧмнас, а то всё мама да мама, мама да мама менам. Кынам ай сюмалӧ. А, ну мый вӧчны? Ай-яй-яй-яй-яй. Мом, кынам ай сюмалӧ. Мом. Код нӧ ваксыс? Ме, код нӧ ещӧ. Мом. Со век кынам сюмалӧ. Ой, кӧин, вай бурджык ми сійӧ сёям. Да тэ мый, сійӧ вӧлі на татшӧм на дзоляник. Збыль, кор быдмас, сэки сёям, сэки сійӧ ыджыд лоас. Мун татысь. Мом. Кутшӧм мусаник, тэ мун гуляйтышт, а ме идрасьышта. Мом виччысь, а то татӧн верӧс быдмӧрӧс шуйтӧ. Кӧкӧлы сӧстӧмлун колӧ, кагасник нин оз быдмы. Тэ мый, батьӧ? Он аддзы, ӧшпилы песлася. А руд тувыс мый тэкӧд сыкӧд, юксьыштны-кӧ сійӧ. Ну, кӧсйы, кӧсйы, видзӧдлам. Ну, ме муна. Мун, мун. Кынам ай сюмалӧ. Тэ мун гуляйтышт, а ме сёйнӧдла ветла. Ой! Олӧм небӧ турун. Олӧм, олӧм. Ой, пошт. И тайӧс пышта. Лок сёйӧд, может, лыддьысь. Керосин помпе вапием. Ар, олӧм либӧ рок. Олӧм либӧ рок. сёй, ёна сёй. Небӧгъясӧс жаля, весиг лыддьыныс ог вермы. Кывзы, руч кӧнзӧ висьталысь, тэ пӧ ош пи шегӧдан. Коді, ме Лисичкаӧс гӧгӧр да? Ну, сідзкӧ, юксям. Видзӧдлам. Видзӧдлам. Бунтатысь. Кывзы, колӧ тай пиньыс ортсӧ, шуис, мый ме абу тэнад рӧдвужысь. Да тэ мый, видзӧдлы, тэ ме кодь нин гӧгӧр лоин. Ага. Кынӧмӧй шумалӧм. Мый сёй, ёна сёй, уна сёй. Кӧин ош пи гынныс нин. Да тэ мый, сійӧ Наташанад дзоляник. Нинӧм, нинӧм, ме оз тані тырма. Ог сет, сійӧ менам, менам, менам. А ӧні ломас миян. А гашкӧ, оз ков? Колӧ. Пиюк! Пиюк! Батя! Пиюк! Батя! Мама да мама, мама да мама менам. Ог нӧ кӧсйы менӧ сёйны. Тайяс. Ох ты, нюкала! Ох ты, нюкала! Волас эськӧ югыд луныд, шоктӧ нылыдлысь оз ну. Аслад зонмыд кывтӧ шуны, медся колантӧ оз шу. Он кӧ вай, а ёна тай, ог на таысь пуӧ кай. Тэ кодь йӧйид меным сюрӧ, кодкӧ сайӧ пета дай. Том олӧмыд оз на пемды, кольӧ воли куим-нёль. Тэ кодь нылыд оз на энды, оз на идравтӧг и коль. Он кӧ вай, а ёна тай, он на таысь пуӧ кай. Ме кодь зонмыд тэныд сюрӧ, кодкӧ сайӧ петан дай. Мый нӧ абу кӧ зэв мича, видзӧдлӧ на уна зон. Ассьым юрӧс ачым видза, аслым тӧда жӧ ме дон. Он кӧ вай, а ёна тай, ог на таысь пуӧ кай. Тэ кодь изйыд меным сюрӧ, кодкӧ сайӧ пета дай. Биыд ӧзъяс да и пусас ульдӧм лэпныд пестӧ эн. Абу кӧ ме тэныд муса, эн нывӧдлысь мунны эм. Но мун вай, а ёна тай, он на таысь пуӧ кай. Тэ кодь кыыд меным сюрӧ, мӧдкӧ сайӧ босьта дай. Вот. Ой, ой, кутшӧм тэ там пышйӧмӧн. Татчӧ. Ох, мог воис тэ дорӧ, Поле. Быттьӧ кутісны менӧ воштыны, мый керны ог тӧд. Гӧтрӧдӧны мырдӧн. Со тай, тонӧ, ичмонйыд пасьтасьӧма да локтӧ. Мый нӧ, тэ ме вылӧ дувган? Мый нӧ, ме аддзылі. Ӧшӧдчисны ставныс ме вылӧ. Гӧтрась да, гӧтрась да. Мый бара ме бабанас кута вӧчны я. Ме мужик, а тайӧ баба. Сійӧ ведь лӧсьыд батьӧ мамакӧд. Да со там мӧднысӧ гӧгӧрвоӧны. А тэ ведь йӧз, ме тэысь пола. Ме ог курччав. А тэ менӧ нӧйтны он кут? Эн сетчы дай. Эн сетчы. Кутан менам сетчӧмлы видзӧдны. Нӧйтан дай, сымда дай босьтан. Радейтны кӧ кутан, ог нӧйт. Кыдз нӧ тэнӧ радейтны, ме ог куж? Велӧда, кор гӧтрасян. Вот морӧн, окота лоӧма верӧс сайӧ петны. Мый нӧ сыысь бурыс? Пышъяд нӧ тэысь? Только лысьтлы. Пышъя бара, порсьӧс босьта и пышъя. Не тэ бӧрся. Ага, ме ведь ылӧ пышъя, Сыктывкарӧдз кымын. А ме тэнӧ суӧда да нӧйта, ок и ёна нӧйта. Мый нӧ сэсся шуан, колӧкӧ, тэнӧ гортӧ на колӧ вайны дай. Вайны, дерт. О, гортад он, тэ меным он ков. Мен тэкӧд окота овны. Ме он, менам порсь эм. Тайӧ менӧ зэв ёна радейтӧ, дзиглалӧ, ӧклалӧ. Ме бӧрся гӧтралӧ, вӧтлысьӧ. Ме вӧтлысьны понда жӧ. Мый нӧ тэ, порся нин? Ме порсьястӧ радейта жӧ. Ӧтлаын понда ветлыны, кытчӧ тэ, сэтчӧ ме. Вот морӧн. Кывъясьыс. Кувтӧдз ог кольччы, ог мун тэ дорысь. Йӧйӧс аддзисны, жӧник пӧ, мун пӧ сы сайӧ, верӧс сайӧ, со и локті. Выль платтьӧ, чышъяна, ставыс тэ понда. А тэ ыждалан, смотри бара менам, босьта юрси кучикӧдыд да тӧдан, кыдзи невестатӧ кедзовтны. Лыгасьыс. Мый вӧчны? Гашкӧ, збыль батьӧлысь лоӧ кывзыны да. Но, окота кӧ тэн верӧс сайӧ петны, пет. Джагалан жӧ, буракӧ, я. Толькӧ ме тэн ӧтитор шуа, кутан кӧ менӧ нӧйтны, ме сразу пышъя. А ог кӧ кут нӧйтны, он пышйы? Ог. Жалита ме тэнӧ, абу ӧд тэ менам йӧз. Ме тэнӧ кута видзны, радейтны, окавны. Окавны? Кыдз тэ абу яндзим? Ассьыд. Аслам ӧд тэ менам лоан, ассьыд позьӧ. А йӧзсӧ? Мукӧдсӧ позьӧ жӧ. Сӧмын гусьӧникӧн ведь некод оз тӧдлы. Йӧймин кӧ тэ, а? Ассьыд пыр позьӧ, весиг йӧз дырйи абу яндзим. Позяс и сьылі вылад ӧшӧдчылыны. Вай эн дур, йӧймин кӧ, эн ме вылӧ ӧшӧдчы. Ӧшӧдча бара, сӧмын тшӧкты. Вот чудивӧн! Жӧниктӧ окавны бара абу яндзим. Дерт эськӧ, колӧкӧ, вермас лоны сэтшӧмтор да. Босьта разбойникӧс да и кутла. А вот видлы. А вот видла. Окаліс! Збыльысь окаліс! А вай сэсся ме тэнӧ окышта! Вот и бур. Василий Иванович, Ершовыс тані олӧ? Тані, тані, пыр, донай. Кутшӧм нокнас луис? Ме сылы инвалидность кузя сьӧм вайи. А Иван Борисовичыс-тӧ кӧні? Керитісны сійӧс, удж йылысь бройтісны, весиг пӧ дзескыдінӧ сюйны кӧсйӧны коррупцияысь. Оз вермы лоны, сідзкӧ мыжмӧма. А зэв бур морт вӧлі. Алевтина! Алевтина! Кыскы татчӧ мешӧксӧ, кодӧс тай государство вердӧм вылӧ лӧсьӧдӧма. А пиянӧс кыдзи ыдждӧдлӧны? Вера Николаевна, ичӧт чина специалист ме сэні. Бур, мый аскадӧ матыстчинныд. Бура сёйны лӧсьӧдчам. Чӧсмасьыштан кӧть мыйя сёяннас. Но, Алевтина, но мый нӧ сэні, тэрмасьысь? Ой, мый бара татчӧ лӧдӧма, весиг лэптыштны-тӧ он вермы. А, нылукӧй, чолӧм, чолӧм. Дона гӧсьтӧй воӧма. Пызантӧ лӧсьӧд. Со. Мый, мый нӧ сетан? Сӧмын на порсьлӧн аслым чигис, кукань яй, ӧгурчи, том картупель, гельдӧг, сола пом, крен весиг эм. Кутшӧм крен? Кӧн нӧ Василий Иванович Ершовыс? Он вӧв. Тэ али мый нӧ сійӧ? Ме, буракӧ, эм. Эн сӧр, оз вермы лоны. Татчӧ со гижӧма: дзик драглӧй морт. Кыкнан киыс кырдза помӧдзыс абу. Ӧти кокыс дзик сюрсалы помӧдзыс вундӧма. Сэсся тыыс висьӧ, синмыс тамысь. Тані со снимокнас эм. Тэ мый нӧ сійӧ снимок вылас? Ме? Митя Миш снимайтіс. Зэв наян морт. Ме сійӧ водзын эг радей. Но та бӧрын пыдди пуктыны босьтчи. Сэтшӧм снимок вӧчис, мортыс менӧ кажитчыны кутіс. Кӧсъян кӧ пӧ весиг верман сиктӧмӧн снимайтны, ог сямысь морт вӧлӧма. Оз вермы лоны, ті тӧданныд, мый ылӧдлан дасьны государствонтӧ. И менсьым муса государствоас эн вӧрзьӧдӧй. Ті тані выль морт, а ме, позьӧ шуны, тайӧ государство вӧснас став дзоньвидзалунӧс ошті. Алевтина, ну-ка, вайлы менсьым справкаясӧс. Менӧ сідз тадз он босьт, менам весиг почёт грамота Сергей Миш Горбачёвсянь. Менам и справкаяс эмӧсь. Щас, петкӧдла. Тайӧ ёна доймалӧм йылысь. Со, видзӧд, печатьясавыс. Тайӧ ки кузя. Ок, ёна вед киыс висьӧ, юкалӧ. Тайӧ кокысь. Ки кокыс юкалӧ, войвыв только ойзӧ. Юр пыркалӧм йылысь. И юрыс висьӧ. Ок, тайӧ контузия. Сыктывкарӧдз весиг ветліс. Кымын врачлӧн кырымыс, аддзан? Тіян жӧ со ки кок эм. Ті документъяс вылас чӧвтӧй синтӧ. Документ тайӧ вед. Сёрни вед тай, татшӧм торсьыд тіянӧс судитны колӧ. Странаын челядь, велӧдысьяс да чиновникъяс тшыгъялӧны. А менам мыйӧн лёкысь на дорысь? Эн повзьӧдлы, абу ми полысь рӧдысь, абу ведь тэ ӧні 37-ӧд во. Алевтина, ну-ка, эн сюйсьы. Вера Николаевна том специалист. Уна торйӧн оз гӧгӧрво. Но сійӧ быдмас на, сідз ӧ? Ой, ме тіян вылӧ норасян гижӧдсян да, ме министерствоӧ шуася. Лэдз, лэдз, эн кут менӧ! Ог лэдз, сокты, кутшӧм ме вӧлӧма. Но-ка, висьтав, мый тэнад колӧ? Меным колӧ драглӧй морт, збыльысь ванит, а не тіян кабалаяс серти китӧн-коктӧн. Драглӧй морт? Ну-ка, Алевтина, вай татчӧ паськыд бара чӧрсӧ. Ой-ой, мый нӧ, Василий, вая, вая. Ой, мый нӧ кӧсъян вӧчны? Регыд аддзан, миян государствоын некутшӧм правда абу. Тэ кӧть чиновникъясыс ставсӧ дзугисны, олӧм воссис, печатя кабала. Оз веритны. Мамукӧй! На, кут кисӧ! Кут, сейчас да керыш тачи кисӧ! Кыдзи справкаыс гижӧма, сьӧлӧмтӧм кӧдзыд! Алевтина, вай татчӧ векекъяссӧ! Керыш тӧ кияссӧ! Керыш кисӧ! Вот и бур! Только наша тыркасӧ вайышт. Нӧбӧдджыксӧ. Вай, ну-ка, надо кушать. Палеччы, палеччы. Весьӧ пӧртам миянӧс. Вай, чеччы, чеччы, ну-ка. Да тадзи ведь оз жӧ позь. Вай кӧть порсь муссӧ видлы. А порсь тыдӧн ведь сійӧ не вед. Вай, надо. А челядьыд нӧ тэнад эм жӧ? Эм кык. А уджданыд кӧнкӧ бура ичӧт, яйтӧ кӧнкӧ он и сёйлӧй. Зэв ичӧт. А миян со асланым порсьлӧн. Ӧні на начкы. Арнас ещӧ кукань на тотшкышта, ме тэныд медбур чиксӧ пукта. Вай ещӧ огурчик на видлы. Асланым жӧ. На, на, сёйыд, донай. Чӧскыд. Да чӧскыд, дерт, ме тэныд ещӧ на пукта. Ӧні жӧ петала дай пукта. Вай чеччы, донай. Ог жӧ ведь кӧнкӧ сэсся ёрт шӧрын тай тэнӧ тупкӧдны, вай кызӧнсӧ пуксьыштны жӧ. Тэ бара и миянӧ частӧджык волы. Керка дорті кӧ мунан пыра вылӧ. Чай юан, мӧс вӧра йӧв. Нӧшта кӧ чӧкӧн, ачыд он вермы нунысӧ. Эн майшась, ме рытнас вая. Со тайӧ кияснас и вая. Эн эшнад. Вай, ас вӧчӧм винатӧ юышт, мыйкӧ дзиран да. Ме ог ю. Но кысь нӧ он ю? Вӧлі на ведь лӧсьыд лоас. Вай юышт, юышт. Огурчинас кылӧдыштан. Да вӧлі на лӧсьыд лоӧ на. А мӧдӧс на кисьта, ог бара жаль. На, на, юышт, юышт. Ещӧ ютӧмӧн шусьӧ. Вот и бур. Тэ меным сэтшӧм кажитчин. Ме пырысь-пырысь гӧгӧрвои. Мися, нывъёртӧн тэкӧд лоам. Да ми ведь абу винаватӧсь, мый тэ татшӧм. Нинӧмтор. Лӧсялас, лӧсялас, ставыс лӧсялас. Кытчӧ нӧ кырымасьныд-ӧ, Вера Николаевна? Кутшӧм нӧ тіян сьӧмныд? Ме сдачатӧ аддза. Стӧч. Вот и бур. Ой, тӧдмасим ми тіянкӧд, Вера Николаевна. Зэв бур чинныд. Став йӧзыслысь тӧжсӧ тӧданныд. Зэв бур бӧрйӧмныд. А, ну-ка, мен колӧ ещӧ адрессӧ мед гижышта. Кыдзи рӧмдас, ме сёян тэ ставсӧ. Лӧсьыда печа гортӧдзыд да и вая. Ковмылан на, ог на бӧръялы, олӧй. Кыдзи? Ну, сэсся, наверно, гортад мӧдӧдчылі мый ли, мый ли, миян. Сэсся кӧнкӧ удж вылад воштасны нин тэнӧ. Вай, вай, мунтысь. Колльӧдышта. Но. А, Вера Николаевна, муртса, муртса эськӧ. Йӧзыс сёрнитӧны. Збыль ӧд. Уна челядя седнялӧ пӧ, ёгӧтаяс петӧмаӧсь. Тэ бара миянӧс эн жӧ вунӧд, ӧні жӧ ми тэкӧд подругаяс лоӧм. Тіян уна челядьныд? Так вӧчам, вӧчам, Верук. Кавала вылад ми бара кыяс. Джуджысь нин да чӧрт йылӧ, тэ мед оз невмылы, сулалӧ искар, а гӧгӧрыс шугӧ пырысь коз вӧр. А мый сійӧ искарыс? А сус пӧль? Тайӧ коми йӧзлӧн крепость. Эн шувгӧй, гӧрань локтӧ. Час жӧ юавны кӧкыслысь. Кӧкӧчӧйӧ, кӧкӧчӧйӧ, узь да, вӧтась да, дырӧ нин ме ог кув. Но, дыр тай ола, со, кымыныс висьталіс, весиг лыдсьыс торкси. Но нӧ полӧс ачым тӧдмалі. А дыр верӧс сайӧ ог мун, эг и юавлы. Но-ко, кӧкӧчӧйӧ, висьтав, кӧкӧчӧйӧ, кӧкӧчӧйӧ, узь да, вӧтась да, дыр нин ме верӧс сайӧ ог мун. Мый нӧ тайӧ? Ӧтчыдысь шуис. Тайӧ во вылын али мый мунны колӧ, код сайӧ нӧ? Ме весиг ӧти зонмӧс ог тӧда, мыйкӧ висьтала жӧ. Пыръясян тэ, кӧкӧчӧйӧ? Оз. Только веськыда висьтав. Эн вӧр, эн пышйы муса нылӧн. Кыдз нӧ тэнӧ шуӧны? Гашкӧ, аслас вӧр шудыслӧн нылыс? Кӧть кодлӧн, мый нӧ тэныд? Эн ков меысь, локті дзик тэнӧ аддзӧдлӧм понда, ме важӧн нин тэнӧ тӧда, дыр нин радейта. Да ме баи тіянлы зэв бур юӧр. Но, висьтав. Ыджыд гӧсьтъяс локтісны тіян дорӧ. Та йылысь ми важӧн нин тӧдам. Менам аслам батьӧй ыджыд тӧдысь, тун. Вылыс Эжва вылӧ енбиа бордъясӧн локтӧ, лэбзьӧ ыджыд гаж. А ми ставӧн бур сьӧлӧмӧн найӧс чолӧмалам. Внукӧй менам, майбырам, удал зон, нимкодяся ме тіянӧн. Сэтшӧм долыд менам сьӧлӧм вылын, мый миян Помӧсдін сиктӧ чукӧртчисны уна енбиа йӧз. Ме тӧда вӧлі, мый тані лоас медводдза театральнӧй «Искар» нима фестиваль. Ме локті шуны: нимав «Искар» лэбзьы ылӧ, воысь воӧ сӧвмы, кыпав да нимӧд миян Коми муӧс. Восьтам медводдза фестиваль!